arlok check doi et aklamalong ke chengsi apharman JKYF Catalondo langkang lumahut arta ningkan kretrok aoso aprangedang CYA pen KSA tum kechengsi tar pangthek ketar aprangsi Karbi Anglong Live Midday News kelang ara doan phansta mi nili hinpen kardom nang pajuriklo nili berta thanba phisami bhamilin teron pi non arju ek tha berta angton pen dong hap inglong arlok ahawar akemang ponateng si kechengsi check doi at aklamalong den arong jutang hawar amai ahin pen hawar Karbi riso nimso arong aje Catalondon Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Rites Inghi Kabor Iponateng si pining aningkana pharman dong hap inglong arlok ahawar check doi at aklamalong kechengsi apharman den arong jutang hawar amai ahin pen hawar Karbi riso nimso rong aje bidamlo Ihudi sige dong hap ke banti pulote dili tu masana komti lasenang dak dong habara datun laso aning indu laso amekri laso akan gon dili panan pidun pen arna banar pen singli tu erahi kici mili sing towada dan le no na laso taksi pena pena ding dak ekal middle school sita melo tribal atau school sita mela da central school sita mela le ada ka tuti 45 crore attendance kami sanction asilitum dong haba ada babu inti akai manmanke alangi along lesi sabhi bina ni kadu me alangi ta chipite kanga Chethan ponme inglong arlok angbong pen dong hapta isi kapa phidun nai ahawar lo sitame Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Rites Inghi alangli kaike amar jutang jubat ahin kangthur bonje aphan kachepaduk lapen kabor ipona jok pining abangke dong hap inglong arlok ahawar along si ingdeng ingkoraner kep hawar Karbi riso nimso rong aje bidam nangji pua joine dong hap ahawar owe ke thom aphisi ke chengsi apharman check doi at aklamalong biponlo kadom Karbi Anglong Live kelang ratum doan pini nilitum ladak dong hap check doi at aklamong sidolo aningkan mang sonda kaksi beneng asingkan sidame Karbi riso rong aje Catalon pon ladak check doi at aklamong non pini kecengsi men lama kang thur pon asai deng det pen non kacipati yang sai deng pon po aningkan mang sonda kaksi ningkan mang sonda tak la Catalon pon ni pon ni thong sonda ka bedet po beneng ke jasmet la COVID-19 la bangso keso abu kang kang ra jok si Central Committee pen la bangso lu thui pangdak pon ateng pelote beneng bangke ani siber farmansi Catalon pon onchok po la pen la daga bangke la lo Rites Inghi Deputy Speaker la pen Lun Sing Teron EM alang litum pen kiri garlara hin pen penanganan cepat dudun si la bangso check doi era klam jasmet inglong hawa stame la bangso rong aji Catalon pon Catalon pon ajai mek kedeng atengke adap apor denarong jutang hawar amai phu sart heterang arideng pensi jutang alama ingthur pon lapen Mohendro teron pensi chikimo amilu kekai Japon lin laso aphi ason kejor kelan akulat sitame nomati rong asar amai phu pensi ingpu ponlo Catalon hut aluhi sarpo aman pen KCS diripi amai phu Chandra Singh Kro chetonggun lason thak si man peng pen Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Rites Inghi longki phangcho pen danglok ongdung jutang jubat kachinghon abang phu bang phiatum chetongdun KCS TDP amai phu Chandra Singh Kro ahin pen Karbi jutang jubat kirim kibi pangcho pon lim thekwer je aphan thanmung si kewang jilang aningkan sitame hawar Karbi riso nimso rong aje dong hap inglong arlok ahawar aradutum akemang ateng si biponang pusi pachini pon Halapu Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Rites Inghi pen sitame check doi at aklamalong insam jin pen denarong JKYF Catalon pon thek apot denarong jutang hawar amai KCS la pen dong hap rong nerkep arada tumaphan kachoro pajir tekan
Dena Rongpen Bikram Teron Karbi Anglong Live Langpi Aroy Alang Kangbak Ahut Hem Arlo Hormu Hortar Kachirim Dunmate Inviter Kiplok Bom Apor Ahut White Hat Langso Along Ninkan Crate Rock Arta Auso Apran Kidam Nang Non Malom Kabe Chengwer Angbong Durga Puja Lapen Jutang Arongaje Koson Ben Lokatalon Bonta Pining Surihini Ra Inkoy Aningkan Ma Durga Aphan Kardom Kardipon Angbong West Karbi Anglong White Hat Langso Ahawar Along Isi Ningduk Meme Abirta Dokoklo Karbi Langpi Alang Kangbak Penajok Osip Gogoi Pu Ningkan Crate Rock Arta Auso Kedamtang Pleni Bhai Inkoy Rapli Arni Methang Abohalong Aprandam Julo Labangso Abirta Long Karbi Anglong Life Pen Paledam Laso Ahut Apran Kedam Jui Osip Gogoi Asarpi Lina Teron Pipen Karbi Anglong Life Aphan Nangka Pachini Dona Tengke Inviter ke Plokbom Mahutsi Kopi Koson Pen Loni Kopai Kelang No Pen Apran Nangdam Pijuilo মানে হে ইনভাইটার খুলিব যাওঁতে বাইদেউ কিমান সময় হ'ল 9:30 এনেকা মানত গম পোৱা নাছিলো আমি সবৰে মানে কাম কৰি আছো চাই আছো হয় হয় ল'ৰাৰ নাম কি আছিলে কৌশিক Apran Kedam Jui Labangso Auso Don Bosco School Along Pensi Matric Asatlang Ki Undun HSLC Asatlang Kipidun Angbong Pen EC Akopai Kimi Laki Geography a subject EC letter marks Chepalong Dunlo Api Apotum Nangkapachini Donatengke Samson Singh Inti College Void Hat Langso Alongsi Grey EC Angdeng Apan Amen Chethap Dunlo Bonta Kopai Kelang no Alang Nitom Ahem to Nalong Loka Charlie Aning Gerenai Ausumar Angbong Pen Osip Gogoi Pini Pirthe Along Pen Chionang Kokro Rengtik Akai Hut Owe Angbong Pen Chenglok Madu Penta Chebohong Huri Lapuson Kawe Penajok Rong Rup Isi Arat Birta Kelong Pen Lang Ke Hat Angbong Pen Sitame Ki Thitang Arpu Malong An Palidun Si Ningduk Chipidun Pinpur Me Pining Aningkan Angbong Phong Sirkep Aphong Void Hat Langso Ahawar Along Pen Chenglok Hongkram Hai Hui Ahawar Along Langkang Lumpon Dolo News Report Rongbong Terang Karbi Anglong Live Tangte non malom so apora phandi hinamo ington pon iksena Humri dam ikha Dipu rong supialong kicheng sik mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers sakula dalong nanglitum anam ki jumpen blanket mate kachioma pik kachin thanga peri osomar aperi karbia pindeng peseleng pini pekok lapen kaprek aperi ke chogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akula dalong kedam jia phan apor dure that pusitami matha ikri Bangso aku lara longpen keton ke banabar size etami long inchi. Lasi Humri damikha the tidy town dry cleaners and launderers along. Adim lake Dipu Ronghelan Don Bosco Higher Secondary School Adung. Dihinamopi puthot birtar jupon thu iglona Nijang Karbi Anglong Anathuta Prek Jam KCS Aruatum Patir Piponsi Ingdeng Inkoraner ke Power Karbi Riso Nimso Rongaje Katalon Padodon Laso Along Rongkhang Along ke Pining Pen ke Chengsi Ahawar Karbi Riso Nimso Rongaje Katalon Pangcheng Dunlo Dongka Mokam Karbi Cultural Society Aro Patir Pipon Pen Tumpreng Along Kapadopon Ingdeng Inkoraner ke Power Karbi Riso Nimso Rongaje Katalon Ponahun Prek Jam Asonomo Kachepate Along ke Theknai Anong e Dongka Mokam KCS Aro Kapar Lopon Sarsinot KCS Aro Sotumsi Chepalong Dunlo Alang nitum nong e kachepalong dun laki lun sampung along pinso arlo ke chengsi anong e lun chithak ke chengsi anong e
Bathali ke ap kachepate along ke chengsi anong e Pholong ka parting along ka ke chengsi anong e Oso ke bai alun kachepate along ke chengsi anong e Han ribong kachepate along ke thom angdeng anong e Bong oi alun kachepate along ningkang sam anong e Theng ang horpen ke kat along ke thom angdeng anong e lapen pangui ve pin pen karbi alam ke jai kachepate along adun thu anong e chepalong dun lo Chethan pon me sarsinok laki dongka mukam arong sopi lakha hini award arlo nominated MAC Sima Ronghang Pipen Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Jongjung APA Mongol Singh Ronghang atom amhang ki thek vek arong no Labeng pining tumpreng along kapadupon ingdeng ingkoraner ke power Karbi riso nimso rong aje kachepate along ke theknai anong e sarsinok KCS aruso atum kelong dun lokke alang litum kabor idun apodlo pule jongdun data henoni pusi sarsenot ahawar kido cheroktok aradatum chethan ponrinti halapu rongkhang ahawar along sitami pining ningkan suri hinira ingkoi aningkan pen hawar karbi riso nimso rong aje katalondun verjia phanpura kachingwai chingsai pon pen rongkhang KCS aro sengponsi rapchedon sar pen rongkhang KCS aro amai phukke batpon member terang kongchon bang langtuk terang Sai hen chun bang rivel terang lapen pachethang chun bang dhonison kramsa atum patiupi ponsi langchingba rangsina aklamalong ingdeng ingkoraner ke phawar karbi riso nimso rongaje ar nisi apharma katalon pangcheng don tanglo Pining pen rongkhang KCS aro ingdeng ingkoraner ke phawar karbi riso nimso rongaje katalon don aputha Kongchun banglang tuk terang ahin pen pherang ki atoma phan kapachini do na tenge pininge ke chengsi lang apotsi kilun ke kan pen danglok breakjam kachapate abangke pawe pondetsi hawar habipin po atoma phan chopha ponchotsi kewang jilang ani karbi akhai ajudan jubat an sose kapaching thudun thekje aphan kenang sot aputhaksi kachethan chimun sip pado ponchotlo bonta kacho phapon KCS aro sotum anda chetongdun petsi RD nang pidun lo pusi klardak alam nang pachini don sedang milik kepada ini si rongkhang zone kabir su rongkhang zone aro kabir su itu jungle festival kawaramai kibi pon labakan itu enak inggo ingkoran artiap lo boskan milik rongkhang pen dulu mengenai ini si kecil apoti itu bangke sedang pun bangke kecepatan bangke milik pagadelo Niltum seminar di Poncolo, la bangke niltum Chinghong Rongkhang pen Ian lo, non bangke MP lo alang katipu niltum anak la seminar lebih condong kepada niltum Sadga pen wikibe Karbi Anglong Live Lakha inkorap hon Nilip MAC constituency angkang Nilip lapen Duarbaguri ahoyalo Chingthuryut Association pen chuki hola KSA arotum ke chengsi tarpang thek ketarasai kedeng Non het jong kesengmi Chingthuryut Association asong lapen KSA chuki hola arotum ke chengsi Karbi Anglong ahawar kachingthur amo lapen adui ahoy kapang thek ponjia phanpura kedamtang preni bhai inkorap ho arni Nilip pen Duarbaguri ahoyalong tarpang thek ketarasai kedeng pon CYA asong amai phu jirsong tokbi ke Japon lin along koilamati aro amai phu Winson inti chunbang Stanley inti pendang lok penangan klembang atu chetong don laso ahut CYA amai phu jirsong tokbi kaninja tengke nilitum ahawar along penangan uwikimia tum pen chenglok adui ahoy kachini niatum dopiklang lasikadu kawe aratatum kachini jia phansi laso asai klempon lopusi pachini pon Ini nilitum CYA mati Chinglung Youth Association ahin pen mat lapen KSA inglong po chupihala branch nilitum songni chelangsi labang so assign boot e ponlo kodak pensi Duarbaguri hawarma lapen kodak pensi nilip hawarma non nilitum owi kimia tum kechini ne pachini tum seme kompi laka pachini dak japhansi pini nilitum songni chelangsi latar pang theka sai nilitum teng ponlo
CYA Koilamati aro amai Winson inti kaningja tengke non kewang jelang ani Golaghat district pen Karbi Anglong adui ahoy along toko langso along ta prabjin pen tarpang thek tarpon po lapen Karbi Anglong ahawar along sitami kewangji ani pregjam adim along ta lapuson asai dengpon po pusi pachini pon nilai tumla bangso pini dak duar bagori lapen nilai humasti ahoy along tum tarpang thek sambon tum tarpon lo lapen nilai tum akemang along ako duthalang tum non kewangji nilai tum dak Golaghat district lapen toko langso abordar samne tum tarpang thek tarpoi phane tum ko tisik pon tholo lapen tum answer se siwa e tum aprana tum ken kam pachior pon bom jia phane tum nili balong ke thek dinga tum hasamen tum chunari pon tholo na tum hasamen tum phanangarap don jia phansi tum tuwa tulang pon bom lo Koilamati pen sensing inti Karbi Anglong live Tang te pini media news ke lapan sekang tonik lo domi thakne arni ke me